Tsüngrem tenüngsanga aser pela süta, maneni ano yongya liogo aser külemi asenok Tsüngrem o ka lemsatsü aser asenok taküm nung Tsüngrem o ajanga tesayuba tajung angutsü maongka angu nung Yisu shibai asenok meimer pa tenüngsanga yangi iba mapang agir. Talisa tanü jugula June 14 tongogo aser iba Budhbar aonung sentep nung asenok ajak Tsüngremi moajangma. Ni asenok den sarasademdi. Nai teti onok anük nung, O Tsüngrem, ne dang pelar. Nüngdak ajak agütsü nung pelar. Onoki meteta aser memetetia onok shirang aneptsüba, lendong nungi kümzükba, temenen tatidang nungi onok süta yuba ajak asoshi pelar. Anogoshia onok tanela nung yendaktsüba asoshia pelar. Aser iba tepela den, ano onoki ne o nungi onok taküm melenshia aotsü, yanglushia aotsü, nüngdakbatem külemi bushiba mapang nung, Kibuba tatenba liang, aser ozü Khrista shibai onok mapang ajak nung nüchisa lidaktsüner, iba Khrista temeim agi awa panger nai nükangma ta Yisu tenüng nung sarasademer na mulungsang. Amen. Asenok Laishiba ya taküm nung asenok ajak asoshi tesayur tajungtibaji lir, aser ibai sayuba nung ya takokba nung anarong tena danga sakasa pass mark nguyonga ora bangla, teti tatem maka tajangzük asenok asoshi ernema yuja lir. Anungji Tsüngrem o nungi yangi ni tanü kanga dang tongtibang onük ka bener aruner. Aser iba onükji kechi ta süra bangla, kidang yaritepertem asenoki koda amshitsüla, mesüra kidang yariteper dang asenoki mejungi benshiba, abuse of domestic helpers. Iba onük nungji ni asenok den jembiner. Yisui o tajung aika jembiba rongnung kaji, yangi Mati tapu 7 tukong 12 nung, anungji nisungtemi nenok nem kechisa inyakdaktsüner, yamaji nenokia parnok dang inyakang, kechiaser ozüng aser ainker o ya lir. Tangari ne dang koda inyakdaktsüner, yamaji nai tangar dang inyakba jagi Tsüngrem aser ainker o aser ozüng atalokdaktsür ta yangji shia angur. Tsüngremi alima yangluba ya reprangdangra bangla, alima nungji asenok Tsüngremi takar aser sensaker yanglua lir. Tashir, mashir yanglua lir. Tashikar aser tashi kangabo maka ta yangluba purtem lir. Aji Tsüngremi dang metet, ajak kasa meyanglubaji pa sentong ka nung yanglua lir. Tememangtsü saka atangjila o ka Laishiba nung ashibaji asenoki reprangdangra bangla, Mati 26:11 nungjia o ka shia lir. Aser ibaji Yisuibo meshidaktsünü ka sür nung, asenoki Yisui yangi o ka shibaji, Mati 26:11 nung, kechiaser sensaker nenok den teti alitsü. Saka ni nenok den teti malitsü. Kechiaser sensaker nenok den teti alitsü. Ta yangji Yisu ya asenok o mamangteter, saka pai ibaji shia lir. Anungji alima nungji Sensaker aser takarji ali pokdang nungi aliba, Abraham ama, Yob ama takar liasü, aser Lazar ama sensaker aliba asenoki Laishiba nung angur, aser tanü ibaji angur. Ni tanü asenok den jembinübaji, kidang teyaritepertem, domestic helpers tem, iba indang o tarok kar, iba Tsüngrem o angar dang, aser Tsüngrem o angashir yano metemer dangi yoka, iba ibo angadaktsüner a, iba Tsüngrem o jembir. Tanü asenok lima nung ya, kinungtsü aser kinungpurangla, pu naprangla, mapa inyaka aliba, tetezü sokar mesüra private mapa inyaka aliba putu ka nung asenok tanü ya alir. Aser iba ama inyakba kibongtem nung talisa tangar alir ko, saka talisa teyarir nüngdaker, domestic helpers tem nüngdaker. Aser ni ya ozü kidanga kinungtsü kena prongla mazüngi aliba agi iba teyari agia onoka alir. Anungji tangar otsü kar masü, saka onoka yua lir asenok teyarir, ni iba nungi ajemeter kar asenok den jembiner. Laishiba nung kilir mesüra bangla ano alar indangji aibendang shia angutsü. Kechiba alar indang ashi ta süra bangla Laishiba nung alartemji par Yihuda nunger ozüng nung aser par putu nung alar ayutsüji mela liasü. Par ozüng agi mela liasü. Asenok Aor ya alar yua liasü ta Reverend Doctor Aibin Wati züluba kaket nung alar indang ta asüba kaket nung asenoki angutsü. Anungji alar aliba aser tangar kidang teyarir sa alibaji angur. Tatishidaki Yosef ya Potiphar kidang alar, mesüra kilir ka ama liasü. Ano Pharaoh kidang Mosa tetsü Jokebed laji teyarir tetsür ka ama liasü. Walunir Naaman aser kinungtsü na yaritsü asoshi Yihudatsür kilir ka liasü. Aser Philemon kaketshir bangra bangla tasen lai nung Onesimus indang shia lir, aser paji alar ka kilir ka liasü ta shia angutsü. Anungji Laishiba sünga alar mesüra kilir indang shia lir, aser par mapang nung aji kanga dang benshia aru. Tatishidaki Abraham aser Sara na ket nunga alar kilir aika aliba rongnung Hagar ya ka liasü. Aser Laishirtemi ashiba agi Hagarji Egypttsür liasü ta shia lir. Aser ibaji asenoki Lipok tapu 16 tukong 1 nungji angutsü. Aser laji Hagarji aintsür, Hagarji alatsür, Hagarji tetsür ta liasüji. Aser par lima nung aji kanga dang itemji jenjang kecha makaba jang liasü, aintsür, aser alatsür, aser tetsür ta asüba jenjang maliba. Aser iba nungji Abraham aser Hagar neti, iba, Abraham aser Sara neti, iba Hagar madang kuti nemti agi amshi, abuse sa amshi, meket meseni amshi ta Laishiba nungji asenoki talisa tapu 16 tukong 1 nungi 9 tashi zünga arua bangla Lipok kaket nungji asenoki ibaji angutsü. Anungji ni tanü benarubaji ya lir. Temeimba tianutem, tanü putu nung, tejen putu nunga liasü saka tanü putu nung kanga dang puluba kaji, teyarir kidang ayuba ya lir. Teyu ta ni mashir, yuang ta ni mashir. Saka pulua ayutsüsa aliba kuli aika lir. Saka koda ayur, ajibo sayutsüla, Laishiba nungi. Ajibo asenok keti ka nungi angazükteptsüla. Aser yangi Yisui ashibaji, nai tangar dang koda ne dang inyakdaktsüner, yamaji nai tangar dang inyakang. Aji tamanger tajung ka mapa ta asübaji shia angutsü, aser anitet nung, aser tazüng konem jinger bangla, ainer koda amshitsü, bendanger koda amshitsü, aser kidang kilir koda amshitsü, iba indangji aika ozüng nungji shia lir, ni iba jagi oda aika ajaki moli. Saka lenmang aisü nung asenoki item kidang tiarirtem asenoki meket meseni, parnok dak mejungi, mapang kar nungbo koti nemti agi, asenoki benshir, benshiba angur, benshiba angashir, aser benshiba otsü aika lir. Anungji ni asenoki mejungi benshiba abuse of domestic helpers indangji ni onük pungu trok ka yamai bener aruner. Mezüngbuba nung asenoki abuse asüba kaji, asenoki verbal abuse aser. Naibo mazüka ta bilema litsü akok, saka verbal abuse mesüra emotional abuse asüba aika lir. O agi kanga dang mejungi asenoki kidang yaritepertem parnok dak asenoki mejungi benshir. Oji nisungi makoktsüsa lungtem mezür ama mesüra bangla nisung mulungjang shimatsüsa jembiba lir. Tanü na aser ni jenjang tera tajungba aküm nungji, nai ne tentera jenjang tekübokba nung alirbo mashi dang amshiter süra bangla, aji tai dang masü, temenen lir. Aji tamanger ka yimya masü. Ni kaket ka nung yamai züngshi. Atianutsür ka bendang limai kilitsü atema, helpers asüta atema ao. Aser lai iba nung zülubaji, ya kaket masü saka internet nung anguba lir. Lai ya shibaji ama lir. Ni komar ka meranga inyaka ka, kü kibur nüksüng kodanga maka. Ni inyakba nung langka pusa tai putettsü, lai metettsümunga bushir, intentionally ibaji bushir. Aser kilirji, lai ya shibaji, kilirji meshirangtsüla, kilirji jashia malitsüla, kilirji tepela mepenlatsüla, kilirji techiyonga tuluka mechiyongtsüla, aser kilirji o sadok sadoka mejembitsüla ta lai shia lir. Lai tatemang nung ashibaji, house owner ji kodanga tai maka. Ki kiburji kodanga mayir. Tetezü kechi shiner? Asenoki emotional abuse asübaji, parnok tera shirang nunga, parnoki tera tebok sünga chiyong nunga, parnok ken tera tashi agi mene nunga, parnok tera tejak mangra li nunga, aji ka danga meinyaktsüba aji. Meranga inyak yonga tenük masüngtsü. Anungji asenoki o tamajung tashi agi jembir aser parnokji azü mesen ta asenoki aji ashir. Kilirji tekolak agi dang tera mene nung, azü mesenba agi tekolak mener ta kibur ya shira ta ser. Saka temeimba atianutem na, azü mesenbaji shibar jangjatsüla o. Kiburba ya azü mesen asü, kidang yaritepertemji azü mesen, ajibo, aji jangjatsüla. Azü mesenba agi shirangerjibo kibur anga asütsü shibai metet. Anungji kenken tashi agi ola adoktsü majung, menütsü majung, jashia litsü majung, aser oji tsürabur jembi arua ama, azü ya machitsüsa. Tetezü, azüibo imdong nung indoka tashi tara ajak achir, aser azü ya machitsüsa o shia lira bangla, nema jembija lira bangla, na superior ta nai bilema, nai jembia lira bangla, na verbal abuse asüba nungji tensema lir. Number one. Tanabuba nung, Asenoki ano inyakba kaji physical abuse. Aser ya na atalok tarogo amangangma. Physical abuse asübaji lenmang aika nung aser ana sünung ni jembidi. Kaji physical abuse ji züka merenshiba ya physical abuse ka lir. Tanabubaji overwork südaktsüba, tashidak alema inyakdaktsüba ja physical abuse lir. Aser yangji ner kidang alirtem, mesüra kiyonger kidang alirtem, kinunger kidang alirtem, item nungji tai lira bangla nai oar indang indanga taya ta ashitsübaji, aji ne mapa lir, kü mapa lir. Kechiaser aji tai dang masü ni ashir temenen ako. Physical abuse asübaji nia kü taküm nunga ngua arugo. Ni odang otsü tulu talanga lira tatsüka shidi mapang ka nung. Kechi nung aji ni meshili saka mapang ka nung tanur ka ni ajuru. Kidang nungi jena aoba tanur ka. Aser iba tanurbaji reprangdang nung, odang pa teben tetsüngji, jokla dang body builder amai, muscle ja adoka adoker. Ochishia shidi, tenarongji ni reprang nung, half moon amai, emtsüka sünungbo atha kiji ka sha tushia. Yangi half moon amai alubaji line küma lua lir, kar tejen, kar yaküm yanü, aser karbo tawang ta, kidang kiburi mesükba temezüng agi, temezüng remongji half moon ji yamaji liasü. Aji asen Naga nunger kidang aliba lir. Kü den mapang tatsüka alitsüsa akümji ni tula semzüker bangdang nung, teperem nung, tarak maliba tesem ka danga meliasü. Line line yabo aremrar, onoka tanur asüdang school nung tashi mangadang line adokasa azükba bilemteter saka shitetawa azükba tanur ka liasü. Ni ano pa terong tonglongji India biba mai ka liasü. Ni asüngdangba kiburi tzü melur shiloktsüba ta shi. Kümji tera na shidang liasü. Kechiaser pai kü tsüngdang longpin semzüktsü, longpin asemtsü, kecha telung nung sema mali, koka aliba tanur ka liasü. Aser aji asen Aor kidang aliba a ta shi. Asenok i mamangtsüsa, ni iba dak tera tarokba nungbo nisunga irutsü asünungji ni mejembir. Saka itemji ataloker. Aser physical abuse nungji asenoki ajika, tanabubaji nisungba jagi akokdang inyakdaktsütsüba sür nung, asenoki mapa tali inyakdaktsübaji abuse asüba sa lir. Tsüngremi kanga dang junga shiba o aika lir o, Laishiba nung. Aser iba rongnungji kechi ta asünung, pa anogo terok mapa inyaker, tenetnüji pa anisüngzük agi, asenok danga anogo terok inyaker tenetnübo anisüngzüka ta shi, aser anitetabu 20 tukong 10 nungji kidang alir, alarang sünga kenübo raise asütsüla ta asenoki shia angutsü. Saka abuse asübaji kechi? Aonung pa mesüra la temenoba mejangtsüba, anepdang pa mesüra la tekeraba saktsüba, na anogo pungu nü inyaker timba ka, terokji off holiday kar lir, Saturday nungbo, Aserbo tenetnübaji na ne mapang ka lir, aser ne kidang alisangji anogo 7 aser teti dang, kenü dang asüti makai inyaktsüba, aser ibaji Deobar, aser Honibar, aser summer holiday, winter holiday, aser puja holiday kecha mali saka inyaktsüba. Aser item ajakji reprangdangra bangla, anisüngzük magütsübaji physical abuse baji lir. Overwork südaktsüba aji temenen lir. Laishiba ya asenok dang anisüngzüktsü shia lir, nisungji anisüngzüktsüla. Nabo anüngdanga kenbo mangadaker, saka kidang alirbo, kendanga tenük lentep nungbo, jukula olaji anüng ta shia tur ta asüba aika lir. Anungji mezüngbubaji verbal abuse or emotional abuse. Tanabubaji physical abuse, asidakji physically azükba, mesüra overwork südaktsüba. Laishibai memelaraji. Tasembubaji sexual abuse lir. Lir, admit asütsüla ja asenoki. Aser itemji ataloker. Laishiba nunga Hagar dak atalokbaji, Sarai tanur mapen nung, Saraji Abraham nem kinungtsü asütsü agütsü, ozüng agi mela liakasa, aser tanur sorbo kidang nungi aridokang ta asü. Aser kidang nungi Ishmael aser Hagarji aridok. Sexual abuse asüba asenoki angutsü. Potiphar kinungtsü Yosef sexual abuse asütsü attempt asüba angutsü. Tanü asenok ibaji lir aser ibaji Tsüngrem oi memelar, nisunger conscience memelar, aser aji temenen lir. Number pezübubaji economic abuse. Economic abuse ji kanga dang nera ozü aiben mejembutsüsa aliba kaji economic abuse bangla lir. Economic abuse asüra bangla kaji mela mela jembi süra tebok sünga chiyongdaktsüba mechiyongdaktsüba len jembitsü akok. Aser yangji jembi aodia asünunga tejembitsü aika lir. Ni ibaji mejembili. Mapa ajak inyaksang nem chiyongtsü tebok sünga magütsü tamaji masü no na aji, nera aji. Ner kur ka agi ayanga chiyonga lir, aser kur nemji remshidak magütsü, ner taxi ka agi chiyonga lir, aser taxi chiyonga maintain masü asüra shireptsü aji. Aser kidang yaritepertemji kanga dang talila mapa aika inyaker sür nung parnok toa rua memesüba mesüra parnok asenoki shidak meinyakbaji economic abuse baji ibaji ka lir. Saka iba dak alaka tongtibangtiba economic abuse kechi ta süra bangla, küm 10 tejaklen ner kidang yarudang, tsürabur dang nai 203 ka agütsüdi ta ser anir aruba, jula küm 10buba tanga 203 kaji dang pa mesüra lai ta sembo. Nabo küm nung aneben ti atur. Aser küm 10 shia na pay revision aser. Aser kidang alilaji, alisangji, küm 10buba kasa. Aser pa la arudang, pingana alu kg kaji, sen 90 ka asüba, tangbo sen 560 ka kümer. Saka pa mesüra lai ta sembo matur. Temenen aja? Aji temenen aja. Kechiba süra Laishibai ashir, nisung ka nem pa taji shidak agütsütsübaji Laishibai asenok dang mela lir. Yamai aja he. Kidang kibong nungbo, ki telung nungbo, ki mapa noklang nung 95 pai mesüra lai inyaker. Aser ita senji noklang nung ka shilema mangur. Aser na noklang nung 99 shilem agir ita senji. Aser nai ka shilema magütsüter ta asüba asenok lir. Ne kinungtsü keneti, neneti, Ita asen laka agia lira, tanü asüng laka agira aika lir ja asünungji. Laka agia lira bangla. Aser pa mesüra la nemji, neri 500 dang aja lira bangla, 1% a masaji, half percent dang aji, 1% a masaji. Saka kidangbo 99% ja tia makar, karbo ajia inyaka ki mapabo inyaka litsü shibai metet. Anungji economic abuse nungji inyakba yari, mesüra lenmang kar nungi busa nokdaktettsüsa asüba teyari magütsüra bangla tai aja. Sokar nung dangbo ita sen tujang tujang ta ser, aser kidang alir metutsür süra bangla, Yisu ya shibaji, nai tangar dang koda inyakdaktsüner, yamaji nai tangar dang inyakang ta ashibaji lir. Süshi tejengkar, na masemba agi, mehetejena kümba agi, mesüra par tsürabur nem, senotsütra bentsüba jagi teperi masü, nisungbaji, kidang nung ya ayazüka aor, tashika tepiyong na yaria, ni yaria rir, ayazüka aor külen taka tazüng nung kasa tiaitsüba, inyaktsübajibo, asenok tai lir. Mati tapu 23, tukong 3 aser 4 nung, tezülur aser Farisitem dang ashibaji, parnoki obo jembir, saka mapa küma minyaker. Parnoki jembia ta liakasa minyakra ta asüba ya, asenoka na angazüng, pa mesüra la mazüng, aser tazünger kati, tashir kati, metettsümunga inyakba ama, inyakbatemji temenen lir. Anungji nai ner teyari nüngdakra ta süra bangla agiang. Nisung kar danga ner dak metaloker tajung kümra temoatsü danga. Saka abuse masütsübaji asen mapa lir. Anungji verbal abuse asüba nung sür tudangtsülago, physical abuse asüba nung sür tudangtsülago, sexual abuse asüba nung sür tudangtsülago, aser economic abuse asüba nungji asenok sür tudangtsü nüngdaka lir. Shidi asübai. Odang shirnoksa angar ni kener bangjo. Tsüngremi moaja ner nem tanur ka moatsü nung, ana sur lia nung ka moatsü nung, ner atema temoatsü ako. Kidang alir atemabo kanga temoatsü masü aji. Ana to yaria aliba ano asembuba, anepalutsüba, ita asembu kasa ta aji. Ner kari ka liasü, aser kari anabuba asembuba ali nung, nerbo pelar ako, saka kidang alisangbo kari talila shiroktsüba aji, taktang talila ka sülokba ja, pai aoktsüba aji, kima tuluba ka atuba ja, pai mesüra la inyaktsüba aji. Aser iba nungji talila inyakba nungji, kenü danga bonus maliba mapa, aser kenü danga junger ta mashiba mapa, inyaka alitsübaji mapa tasaka jaji. Kechiba asenok yangji temenen menatsüba. Tsüngremi nunga ta shir waji. Tsüngremi nunga ta shir waji. Ner junga kümba atema ni tenük memermer. Lanlia ta jung ta temoatsü dang shitsür. Saka ner moatsür külen, ner yarir, nenoki memoatsüra bangla, ner yarir nenoki lenji marua bangla, ner yarir nenoki mangatetra bangla, aser parnok timi mesü kuti nemti mejungi benshia lira bangla, tatok nangzükang. Aser melenshitsü nüngdaka lir. Tashika tepiyong, unskilled, parnok skill kecha maliba taküm küma adoker. Anungji asenoki parnok skill tetelena abuse adoker ama bilemer. Kechiaser temang tashika tepiyong nungji sorjoktsü, tanur anepalutsü, süshi shiroktsü dang ashi. Aserbo kena iba sülena chula mapang ka nung ner ki toktsür oti ta südang, taka almost tazüng den, süshi tejeng kar den, kecha skill mashi süra ayazüka aotsübaji. Asenoki parnok future tepseter masü na. Anungji koba lenmang len südir saka sa parnok yaria, aser asen kidang nungi parnok tajungba ka küma ayazüka aora bangla aji temoatsü lir. Oda shir shi underage yur külen inyakba ajak ya asenok taya ta ozüng agi ashir. Anungji süra bangla koda asenoki anepalutsüla, na, kidang yarirji discipline tesüta ni mashirogo. Kidang yaritepertemji discipline asütsüla, nisung kümayoktsü atema discipline asütsüla. Ajibo artsütsü, melenshitsütsü, yanglushitsütsü, yanglutsütsü, discipline asübaji very good, aji junger. Saka asenoki ai tai nung inyakbatemji, aji asenoki reprangtsüla, school-i yoktsü ani arur ta asüba ya, timba ka tai ao. Kohima nung aji aika angur to. Hao parnoki makokba agi asütsüogo. Saka kena odaji yimtsüng ta shi nung, Yelbi school nung, tesayur maliba school nung, mesüra bangla ano junga mesayuba school temi parnok yoktsü, aser asen chirnurbo school-i yokbaji, gari nung ani yoktsür, ani arutsür, tuition-i ani aor, arur külen, ano kechi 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 training yoker, ta aser inyakdang, school-i aru matateti, school nungi aru matateti, mapa taren sena yutsübatemji aji lir. Anungji school-i yoktsü ani arua bangla, akokba ta shi nung tajungtiba asenoki inyaktsütsübaji asen mapa lir. Item tanurtem, item tiyartepertema mangdanga akar, sempet ta lir, Tsüngremi parnok nükjidong aser yanglu, parnok ya pongmanga pongmangteter, parnoka wishes kar. Dignified sa asenoki parnok amshitsüla. Respect sa asenoki parnok amshitsüla. Parnok dang junger ta parnoki junga inyakdang appreciate sa asütsüla aser parnok future bilema kidang asenoki yariteptsü nüngdak lir. Tejashitsü kaji alir. Kidang yaritepertem abuse asüba ya na, oa agi asang, taka agi asang, jaklai mi agi asang, ya learned habit ta aser. Research agirtemi ashiba agi learned habit. Nai tanü ner kidang aliba nisungbaji, mejungi amshia nai parnok kanga mejungi amshia tepang agi, jakla agi, nemar banga nai inyakra bangla, kechi sütir saka sa ner chiri, parnok tain kümer külen learned habit asünungji, par chirnur, ner chirnurtemi par chirnur jagi, ano shirnoksa arua lidir parnok daka meket meseni, mejungi, aser züka merenshia amshitsüba sa, kechiaser aji yimya sübaba jakla yimya ka lir. Anentsüla, taiji anentsüla, aser asenoki kibong nung parnoka member tajung ka ama, asen chirnur tajungtiba ka ama, aseni akokba lenmang ajak nung shidi asükla parnok kanga dang tia maka jenjang ka nung lia arubaji, asenok yang taliang lenji oa agi, tanur danga nenok züngteta kümer külen ni ya, nenu ya, neti ya, tama manu ta tekolak nungji tapokpar asenoki yangji takitsü tsünga yutsür, parnoki, parnok ti nunger shirnoki parnok pongtet, parnokjibo oda süawa mima yariteptsüsa sayutetra bangla aji tongtibang lir. Aji mesüra bangla parnoka nisunger human feelings lir, emotion lir, desire lir, pain lir, parnoka item ajakji lir. Aser ibaji ka danga maliama asenoki bilemra bangla, Tsüngrem nung ya daka temarutsüsa asenok inyaktsüba, tiatsüba lir. Kidang kilir aika kangshia yuba, timtemdaktsüba, jashidaktsüba, aser Abrahami Sara dang nai koma merenshiner yamaji merenshiang ta temelaba agütsüba ama alibaji asenok tai lir. Na, atianu ketibo Labour Department nung inyaker nisung ketibo yamai ya shia liogo. Ner ki rangben ya tongshi ka nung dang lir ta pa ya shiraji. Tongshi ka nung dang ki rangben na ya yua lir. Aser iba tongshibaji ki mapa nungbo ta shiraji. Iba tongshibaji junga mayur, ya lao nungbo ki ajak laotsüba, ya mangutsüba. Aser yabaji tashi ta yutsü memeranger. Yaji mezüng meshamshir ta asübaji Tsüngremi menüja litsü, menüja aor külen pa tashi agi jashira asenoki matitsü. Anungji yangi laishiba nung ashibaji, Pauli Onesima shiba mapang ka nung paji jaklai mia mejungi liasü asü akok saka aji tokter Philemon dang ashibaji, na joko tamanger kümer taji, nai Khrista agizüker taji, Khrista shibai na alemba nungi talemba nungi salatsü, iba Khrista baji nai agizüka tokur taji na Khrista temeim nung jajarji, nai Onesima mapang ka nung ner kilir nen tanga lar liba ya meyipa agiang, aser paji dignified sa asenok rongnung tamanger ka ama nai parnok, nai paji anepaluang ta shiangutsü. Aser Yisui asenok dang ashibaji ibaji lir. Pai arur külen mezüngbuba sayutsüngiba mapang nung, Luk tapu 4 nung mera, aji tepukertem salatsütsü atema arua ta shilir. Aser tajemrepbatem pai parnok anitettsü atema arua ta Yisui shia lir. Aser asenok tamangertem senepibo anogoshia arur, ter shilem tenla sena agütsür, saka kidang yaritepertem aika ka nung meli lir temoa danga alirtem aser liaotsüburtemi ibai Tsüngremi memelaba aser Khristai sayuba den ya mapeta ta meteta, iba ya asenok melenshia aintsü, aser iba o angashir ajaki pei sasa bilemdangtsü ni ashir, ni tanübena ashir, asenoki verbal abuse or emotional abuse aser, asenoki physical abuse aser azükba lir, saka iba takalaka asenoki ano physical abuse ji overwork südaktsüba lir, tasübo sexual abuse a lir, economic abuse lir, aser ano asenoki parnok future ajak aji shitak aji meyutsütepba abuse tem lir. Aser item ajak nung asenok Khristai salatsüba ama parnoka kidang teyariteper nüngdakra yuang, shitak yuang, aser pela süta yuang, kibong ka ama yuang. Khristai na aser ni agizükba ama Khrista tenüng nung iba oji lemsar Tsüngremi asenok ajak moajang. Iba o agi ne temulungjang nung tasüngdangba aika arua lira bangla, aser na tera irua lira bangla, nibo iba Tsüngrem o atema pelar. Kechiaser na irura bangla iba nungi langka tajung kar adoktsü ta amanger. Aser iba sermon yabo ano metemer dang ya yoka, iba ya anga asenok iba nungi salatsü kü sarasadem lir. Oba Tsüngrem nai moatsü nung tenüngsanger, taku saka mozü onoki jemra bangla, ano onok temang taneptsü anguba ama, o taret aser o tamajung ama onoki jembibatem, Kibuba Tsüngrem onok iba jagi tenük lapokba, tanela alenba nungi salaba, aser onok Kibuba Tsüngrem yarita aliba, meima aliba temenen nungi onok nüchisoa anguba süra bangla, iba o takoji tejang tanang küma tangtsütsü manga, iba o tangashir shia madak nai Kibuba Tsüngrem na aina agi mapa inyaktsü amanga sarasademer na mulung sang. Amen. Tsüngremi asenok ajak moajangma.